Jest wcześnie rano. Właśnie świtało. Po cichutku wchodzę do twojego pokoju i siadam na krześle, by popatrzeć na ciebie, jak słodko śpisz. Na to, jaka spokojna i zrelaksowana jesteś. Przekręcasz się na bok i kołderka się zsuwa z ciebie, pokazując, że śpisz nago. Wstaję, by ją poprawić, ale rezygnuję z tego, bo zbyt kusząco wyglądasz. Siadam na brzegu łóżka i delikatnie cię głaszczę po tyłeczku. Zniżam głowę i głaskanie zastępują całowaniem. Prawy pośladek, potem lewy. Lekkie drgnięcie twojego ciała dało mi znać, że już nie śpisz. Całuję ci plecy, nie śpiesząc się. Buziak przy buziaku, tak by całe plecki były wycałowane. Gdy całuję twój kark, unosisz głowę, dając mi do zrozumienia, że chcesz, bym cię pocałował w usta. Rozchylasz swoje i pozwalasz mi włożyć w nie języczek, witając go swoim. Kładziesz się na plecach, chcąc, bym kontynuował pieszczotę. Całuję szyję, a potem uszka, jednocześnie pieszcząc je języczkiem. Twój jęk i gęsia skórka dowodzą, że dobrze zrobiłem. Wykorzystujesz fakt, że stoją nad tobą pochylone i wyciągając rękę, pieścisz go przez piżamę. Mruczeniem informuję cię, że jest miło, ale ty chcesz więcej. Chcesz usłyszeć, jak jęczę pod wpływem twych pieszczot. Siadasz na łóżku i opuszczasz mi spodnie. Przez chwilę patrzysz na niego i bierzesz go w rękę. Przybliżasz głowę i wystawiasz języczek, by go dotknąć samym czubeczkiem języka. Ten dotyk sprawia, że przechodzi mnie dreszcz i mówię: och, Gosiu. To powoduje, że bierzesz go do buzi. Wspaniale pieścisz, a mnie to tak podnieca, że kładę rękę ci na głowie i nadaję rytm. Po jakimś czasie odsuwam się, dając znak, żebyś przerwała. Zdziwiona pytasz, czy nie chcę więcej. Odpowiadam, że chcę, ale jest coś, czego chcę bardziej. Wiesz, co to jest, ale z filuternym uśmiechem pytasz, czego tak bardzo chcę. Chcę, byś rozłożyła nóżki dla mnie, bym mógł cię popieścić do końca, byś miała orgazm. Chcę poczuć i usłyszeć, jak cała drżysz i krzyczysz, przeżywając orgazm. Z błyszczącymi oczami z podniecenia kładziesz się na łóżku, rozkładasz nóżki i z uśmiechem mówisz: zrób to. Przysysam się do twoich ust, całując namiętnie. Całuję szyję, a gdy moje usta zbliżają się do twojego ucha, przechodzi cię dreszcz. Delikatnie pieszczę samymi wargami, a potem wysuwam języczek i je liżę. Z trudem wyjękujesz moje imię. Obniżam głowę i zastygam nad twoimi piersiami. Wstrzymujesz z podniecenia oddech, nie wiedząc, którą popieszczą pierwszą. Składam delikatny pocałunek pomiędzy nimi i spoglądam na ciebie. Twoje spojrzenie mnie ponagla, bo już nie możesz znieść tej niepewności. Wybrałem prawą pierś. Na sutku składam pocałunek, a on twardnieje. Wysuwam języczek i miarowo liżę sutek, jednocześnie obejmując dłonią drugą pierś. Zniżam głowę, całuję brzuch i wracam do góry, ale do drugiej piersi. Twoja dłoń wpleciona w moje włosy dociska moją głowę do twojego ciała. Biorę sutek w usta i pieszczę go miarowo, poruszając głową. Lewą ręką opuszczam do brzoskwinki i ją głaszczę. Odrywasz moją głowę od piersi i przyciągasz, by mnie pocałować. Mówisz, że cię torturuję, że jeśli przerwę, to mi tego nie wybaczysz. Wysuwam języczek i sunąc nim między piersiami i po brzuchu docieram do wzgórka, gdzie składam pocałunek. Przechodzi cię taki dreszcz, że aż zaciskasz nogi. Całuję pod brzusze, czekając, aż dreszcz minie i się rozluźnisz. Rozkładam nóżki, bym mógł kontynuować. Nie całuję jej, tylko delikatnie dmucham na nią powietrzem z ust. Unosisz głowę, nie mogąc uwierzyć, że czujesz pieszczotę, nie czując dotyku. Całuję ją, wsuwając jednocześnie języczek. Jesteś taka mokra i tak rozpalona. Przesuwam się do góry, by popieścić łechtaczką. Najpierw ją całuję, potem liżę i ssę. Przerywam, czując, że jesteś już blisko. Całuję jedno udo, a potem drugie. Przesuwam się do góry, by cię pocałować w usta i jednocześnie wchodzę w ciebie. Jęczysz, na głos czując, jak się wsuwam, rozpychając twoje fałdki. Swoje ręce kładziesz na moich pośladkach, nadając rytm moim ruchom. Rozszerzenie źrenic daje mi znać, że jesteś już blisko.
Przestaję się poruszać, by się ochłonęła. Mówisz, że jestem okropny, ale kiedy wychodzę z ciebie i by ją polizać, mówisz, o tak. Lizać ją i całując, przygotowywuję cię do finału. Przybliżam usta do łechtaczki, wysuwam języczek i zataczam nim kółka dookoła niej. Raz w jedną, a raz w drugą stronę. Nadchodzi moment, gdy biorę ją do ust i zaczynam ssać i drażnić językiem. Krzykiem oznajmiasz to, co przeżywasz. Wciąż czując falę podniecenia, nie możesz mówić. Przyciągasz moją głowę do swojej, sięgasz ręką w dół i wprowadzasz go w siebie. Nie umiem opisać tego, co czuję, gorąca, mokra, pulsująca i aksamitna w dotyku. Poruszam się powoli, wiedząc, że to przedłuży ci przyjemność. Kilkakrotnie zmieniam tempo i sposób poruszania się. Kiedy nadchodzi twój orgazm, łapiesz moją głowę w swoje ręce i unosisz swoją głowę w spaźmie rozkoszy. Oplotłaś mnie nogami i ścisnęłaś. Każdy twój nerw przeżywa tę rozkosz. Pytasz mnie, czy chcę, byś wypięła tyłeczek, ale ja mówię, że nie, bo dziś chcę zadbać o ciebie, szczególnie. Kiedy już jestem blisko, wychodzę z ciebie i proszę, byś dokończyła ręką. Tryskając ci na brzuszek, mówię twoje imię. Rozcierając moją spermę po brzuszku, mówisz, że było cudownie. Całując cię, mówię, że cudownie to dopiero będzie. Z niedowierzaniem otwierasz szeroko oczy, a ja zniżam się. Czując, co się stanie, mówisz, Krzyś, nie, ale chcesz tego, bo rozsuwasz nogi. Obydwoje wiemy, że teraz będziesz się podniecała dłużej, dzięki czemu pieszczoty będą trwały jeszcze dłużej. W czasie, gdy cię pieszczą, mówisz, jak lubisz moje pieszczoty, mój dotyk podnieca nas to oboje. Z trudem się powstrzymuję, by nie pieścić cię szybciej i mocniej. Utrzymuję powolny rytm i tempo. Przez kilkanaście minut liżę, ssę i całuję z każdą minutę, czując, jak narasta w tobie podniecenie. Chcę przerwać, by cię spytać, czy mam cię do końca, ale ty, czując to, z trudem mówisz, nie przerywaj. Teraz już skupiam się tylko na łechtaczce. Ssę ją równomiernie, a ty rzucasz głową po poduszce, czując, że się zbliża. Kiedy nadchodzi, starasz się odepchnąć moją głowę, ale ja nie pozwalam ci na to, przedłużając to, co przeżywasz. Kładę się obok ciebie, a ty z trudem oddychając głaszczesz mnie po twarzy.